Doctor Tuliram Ronghang la-an keklem kechepaduk abangphu aphan anta ilitum chijinso thekthe pinsi, chinghon thekthe pinsi, chokche meme Bongo Sena RSS pu ilitum kechesorsar kechipusit. Ko-an un-e ilitum non chetherak meme anpinlo. Lapuson keklem kechepaduk abangphu ke. Ho council kechari kecheng pen non pini an ke ningkan 74 nangkechoklo arta, sitame lason keklem kechepaduk abangphu ke alangli inutvet lang non ilitum Karbi Anglong along East West a-Karbi atum ta ilitum chibuji nang, chematha nang, chinghon nang, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan. Pini neli dak mass joining akimi kevangji atum an aphan kechiningri ke lalo. Ilitum aphan kopi pisi nangkethan kechok ma kechokche ma, mo nanglitum aphan lam kethan apor nangpilo pulote nanglitum jongdak jongdak pen. La APHLC atum kechokche kopi pi ma nanglitum jongdak jongdak pen nanglitum anta kejongji aphan apor nangpilote nanglitum ta jongdak hai nangji. Lapen ke latum aphan kechokche an ta pudak pen alanglitum aphan ta patherak vek nangji lahai. Ilitum aphan lam meme henono nangkethan pen ilitum kopilo keklem tap keklem phru la ilitum asar aphan chinghon thekthe pin pen alangli ta ko-an keklem kechepaduk East West Karbi Anglong non lahai ali Assam hala atovar East West ha Borpung Tarapung, Borpung Tarapung lason ke penang ansi lason ali ke kelat long helang pon aphrang ko ke keso kechevan ta ambulance ke aphi lam lo ja-e, ja-e ape pen parphang parphang si chevan van ilitum. Non lahai adim anta gari motor ambulance anta dam unlap lo. Lasi lason keklem abangphu aphan ilitum kachibisas se ahok amonit lo pu kechechinine ke laso ajakong nangpi ke APHLC amei phu J I Kathar si ilitum aphan nangkethan tap lo. Ilitum non kechok kechokche non chechinilo. Pini arni ansi ilitum chikober thekpinlo. Komatsi kechok ma kechokche ma. Non ke chechini pamelo pusi ilitum kadokave ta ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang nangkeja along le dodun thip nang. Lapen Team Karbi Anglong nangkeja along le dodun thip nang. Lapen ke pini dak mass joining akimi kevang atum aphan anta lam kethan mo apor ipi atum, apor kelong atum anta me APHLC atum kechokche along nanglitum jongdak hai nangji, dak hai nangji. Ilitum asar Doctor Tuliram aphan thandun dak, thandun dak hai nangji. Lasi nanglitum aphan kadokave anta chiningri, mass joining akimi pini kedeng atum anta nanglitum mo la kechokche ilitum APHLC dobom ahut nangkethan kechokche, nangmum kechokche, ilitum kedun tap alam, ilitum kekroidun alam anta ilitum chethandun dak hai nangji. Ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang vangbomlo nangle dapo. Mo nanglerok aphi ilitum chethandun dak hai nangji. Nanglitum aphan kadokave aphan ta chiningri parpiklo, laso alam abang ilitum APHLC ke chokchelo, non ke hai un-elo, ilitum chechinilo alam lo lasi. Nanglitum aphan chiningri parpiklo, chiningri patikrimlo, kechokche alam an ke ilitum jongdak hai nangji, pudak hai nangji. Lapu-an neli lam than mansi, lamthe pajut koklo, kardom.